Ar fferm Moelhebog uchaf Ponsian Gerllandisil mae Cyswllt Ffermio yn cynnal diwrnod agored go bwysig yn trafod y cynllun glastir. Wel, mae'r bwriad efo'r diwrnodau agored yma ydy i roi cyfle i'r ffermwyr gael gweld yr opsiynau ar gyfer glastir. So mae yna gyfle i fynd o gwmpas y ffarm a jyst gweld efo'i llygad eu hunain be sy'n bosib i wneud efo'r cynllun glastir. Menter y busnes Cyswllt Ffermio sydd yn trefnu gyfres o ddigwyddiadau agored i gyd ynghyd â'r cymorthfeydd hefyd. Mae cynghorwyr glastir y llywodraeth sydd yn rhoi'r cyngor, menter y busnes Cyswllt Ffermio sydd yn trefnu'r digwyddiadau. Siôn a Wendy Jenkins sy'n ffermio yma yn cadw gwartheg beef a defed ar 90 erw o dir, ac mae'r teulu ar ei hail flwyddyn o'r gynllun glastir. I ddechrau o'n i clywed sôn amdano fe yn y papurau a'r gwlad ac felly, a wedi'n meddwl bod tir mynydd a tir cynnal yn dod i ben, a oedd rhaid chwilio am rhywbeth oedd yn mynd i lenwi'r twll fel petai. A mi edrych yn fanwl wedyn ar glastir i cael gweld siwt oedd rhaid mynd ati fi mewn. Oedd eisiau cael pwyntiau ac yn y blaen, a wedyn penderfynu ar yr opsiynau o'n i moyn a'r opsiynau oedd yn siwto ni fel ffarm, a ddim yn gwneud ei weithio. O'n i'n gallu cynnyrchu bwyd a edrych ar ôl y bwyd gwyllt lawen llaw gyda'i gilydd. Mae lan i chi'n bersonol yn hollol pa fath o gydbwysedd i chi am. Does dim opsiwn gyda fi fan hyn, so ni wedi mynd am tir low input na dim byd fel yna. Oherwydd ni wedi cymryd opsiynau fel 75% o slurry ar y trailing shoe neu'r injector, ffensio sydd wedi gwella'r lle a cymynu, ffensio bob ochr a ail blannu'r clawdd, ac hefyd cymryd yr opsiwn bird boxes a tyddu stubble turnips bob blwyddyn. Chi'n sôn bod chi wedi mynd mewn i glastir nawr yn lle'r cynlluniau amgylcheddol eraill oedd yn bodoli yn gynt. Sut maen nhw'n cymaru? Wel, i gymaru a tir cynnal a tir mynydd o'n i'n gael fan hyn, mae yn llenwi'r twll a gweud y gwir. Sa'n ni wedi bod yn tir gofal, sa'n credu bod e gystel â tir gofal, ond o'n i yn teimlo gyda tir gofal bod e ond i rhai ffermwyr. Ond yn rhoi lot o arian i'r rhai a dim i'r eraill. O'n i yn teimlo ni, achos o'n i wedi methu mewn i tir gofal, ddim wedi cael y cyfle. Byddech chi'n argymell unrhyw ffarmwr i fynd mewn i'r cynllun? Wel, bydde'n y gweud y gwir, achos o'n i yn teimlo'n hunan bod glastir wedi cael lot o hanes gwael yn y papurau ar y teledu, a mae lot o ffermwyr ddim wedi boddran edrych arno fe, ond bydde'n ni'n annog ei brawb. Dwi'n yn amosib i neb i fi mewn na'n teimlad i. Os ydych chi folon gweithio i dyfu wahanol gynydau neu yn y blaen, fi siŵr ewch chi mewn yn hawdd. Mae yna sawl agwedd i'r cynllun, ond mae'r pwyslais heddi ar glastir sylfaenol, sef yr un mynediad. Un sy'n helpu nifer o ffermwyr gyda'r cysiadau yw Rita Jones o Lywodraeth Cymru. Glastir yn gynllun 5 mlynedd i reoli'r tir ar y fferm gyfan. Mae yna amcanion glastir wedyn, rheoli pryddoedd, edrych ar ôl yr ymgylchedd, tirwedd, bioamrywiaeth, rheoli dŵr a ansawdd dŵr. Dyna'r rhai o'r amcanion. Mae yna 5 elfen i glastir, yr elfen sylfaenol, yr elfen uwch, wedyn mae yna elfen ar gyfer tir comin, elfen ar gyfer coedwigaeth, a mae gyda ni'r grantiau a'r effeithlorrwydd. Ond i ddechrau, mae pawb yn ymuno â glastir ar yr lefel sylfaenol. Mae rhaid i'r rhan fwyaf o'r elfennau yna, mae'n bwysig bod nhw'n cael contract o dan glastir sylfaenol. I gael hwnnw, maen nhw'n edrych ar nifer o bwyntiau ar gyfer eu ffermydd. Mae'r cynllun, sef yr elfen sylfaenol, wedi cael ei rhannu i 2 rhan mewn ffordd. Mae gyda chi traws gydymffurfio, a beth sy'n rhaid i ni gyd i gofio fel ffermwyr, i ni cydymffurfio gyda'r rhan yna o'r cynllun, nawr trwy bod ni'n derbyn taliadau o dan gynlluniau eraill, neu o dan y taliad sengl. Mae gyda chi wedyn yr elfen o god ffarm. Mae rhai pethau bach ychwanegol gyda chi wneud fyny fel cadw rhai cofnodion ychwanegol, ond eto i gyd mae yna daliad ar ei gyfer e. Ac yna'r drydydd elfen sy'n yn holl bwysig yw'r opsiynau. A mae gyda ni dros 40 o opsiynau lle mae ffermwyr i edrych arno a beth yn rheina sydd yn berthnasol i ddidaliad nhw.
Yn rhan o'r deugen, mae edrych ar ôl y gwrychodd, edrych ar ôl y tir, mae gyda chi creu llyn, creu perllan, blychod adar, neu hefyd mae gyda chi yr anifeiliaid. Beth maen nhw'n galw, y term maen nhw'n ddefnyddio yw'r native breed, ynddo fe? Mae yna nifer o ffyrdd iddyn nhw gael cyngor, diwrnodau o'r math yma, yn y surgery, yn swyddfeydd rhanbarthol, a wedyn hefyd, os dyn nhw am rywun i gerdded y ffarm, mae yna ffordd iddyn nhw gael hynny hefyd trwy Cyswllt Ffermio. Achos un peth oedd yn poeni llawer hefyd oedd y ffaith bod yna bwyslais mowr ar yr ochr gadwraethol yn hytrach na falle cynhyrchu bwyd. Mae'r cynllun yn edrych ar ôl yr amgylchedd, edrych ar ôl y pridd ac edrych ar ôl y tirwedd. Ond eto i gyd, mae yna lle i gynhyrchu bwyd. A yn yr opsiynau sydd gyda ni, dros 40 o hennyn nhw, mae yna bethau fewn fyna, all ffermwyr i ddewis heb bod nhw yn newid i ffordd o ffermwriaeth, a mi allan nhw i gario ymlaen i gynhyrchu bwyd fel y gyma nhw ar hyn o bryd. Ers Ionawr 2012, mae dros 2,000 o ffermwyr wedi ymuno gyda'r cynllun. Ar ôl cerdded y fferm a gwrando ar y cyngor, a bydd rhai o ffermwyr yma heddi yn mynd ati i ymuno ar cynllun. Y pethodi yw cael gweld rhywbeth. Mae'n wahanol na dyrchen, ond mae gweld rhywbeth mae fwy wedi geisio ni fi, no. So, yn lot o help. Wel, mae werth edrych mewn iddo fe, achos diwedd y dydd so ffarmo'n talu, a so rhywbeth wahanol i ni, os oes arian i gael mas na i edrych mewn i pethau fflyn, mae werth fi'n credu. Mae'n neis cael wac i weld beth mae dynon eraill yn neud i ni. Chi wedi mynd mewn i glastir eich hunan? Na, dim wedi. Dwi ddim yn gwybod, ni yn y tir gofal ar hyn o bryd, ond mae tir gofal yn benni diwedd y flwyddyn, a ni ddim yn siŵr beth ni'n mynd i wneud wedi ni. Mae hynny'n lot o beth i bobl fi'n credu, i gael diwrnod bach fel hyn. Os fi'n credu bod sawl un mae heddi nawr, dim wedi cael digon o eglurhad cyn heddi, ynddo fe. A nawr wedi bod fan hyn, fydden nhw siŵr yn mynd nôl a meddwl mwy y byti ymuno wedi ni, no. Mae bwyd yn mynd yn bring yn y wlad, fi'n meddwl. A wedi yn peth reit i mewn i'r glastir a wedi mynd i'r sefyllfa a bod y bwyd yn mynd yn llai, fi'n meddwl. A mwy drud, falle. So, mae'n gwybod. Pa mor anodd yw i gael y pwyntiau angenrheidiol? O'n i'n meddwl, falle byddai'n gretach i wedi gwir, ond falle achos bod i heb edrych mewn ddo fe'n iawn yw ni, falle, ond mae sawl wahanol opsiwn i gael ti, so falle bydd rhaid edrych mewn ddo fe, a falle bod i'n rhwyddach yn beth o'n i'n feddwl fi'n an. Mae yna nifer helaeth o ffermwyr yn dal i fod yn braidd yn amheus pyn ydyn nhw'n mynd i dderbyn y cynllun a'i beidio, ond yn sicr y neges yw bod un bwysig iddyn nhw i ail edrych arno fe. Mae e'n dod â incwm ychwanegol i'r ffarm, a fel fi'n gweud, mae yna nifer helaeth o newidiadau wedi cymryd lle ers pan dath y cynllun gwreiddiol allan. Does dim dyddiad cai fel petai gyda y cais am glastir sylfaenol, ond y dyddiad holl bwysig yw diwedd mis Gorffennaf. Iddyn nhw gael eu cais am glastir sylfaenol i fewn erbyn diwedd mis Gorffennaf, mae hynna wedyn yn gadael i opsiynau nhw ar agor ar gyfer y glastir uwch a hefyd y glastir grantiau yr effeithlonrwydd. Wel ar ddiwedd y dydd fel hyn, siwd adborth wyt ti wedi cael wrth y ffermwyr? Wel, fi'n credu bod yn fuddiol iawn i ffermwyr sydd â diddordeb yn y cynllun. Yna bach o daith gerdded o amgylch y ffarm, a yn naturiol wedyn, mae trafodaeth yn dod a mae pobl yn barod i holi o un i gyn. Pan nhw'n chi flaen cyn i lleidfa, a pobl ddim yn barod i rhannu bethau rhagofan bod nhw'n gofyn y cwestiwn wrong yna fe, ond na, fi'n credu bod wedi bod yn fuddiol i bawb y gwed y gwir, a mae wedi bod yn ddornod braf a mae'n mynd yn o reit. Fe fydd rhagor y ddwrnodau agored yn cael eu cynnal hyd Gorffennaf. Am ragor o fanylion, cysylltwch a Chyswllt Ffermio.